umuntu rero nakunda ubuzima bwarase ajya kurondera tubana indasigiye iravayo wari baramfata nabi hama mbona kwemerera sinaje kubera urukundo canke z'ufisi najejeyo kugira ngo mbone amahoro ntuzi kuko n'umuzanye ngaha rero hari ibintu bitihanganira umugabo w'umuntu canke umugore w'umuntu byagenze kandi nuko bigenze rero vyakira ukuntu kandi ijambo ico n'inyaco turi tumanye kimwe tuzi nawe kandi namaze mu rwawe kanaki wanje byabaye byarabaye nimbona yuko kunyuma cyaheze bashobora kumbwira nkigira cyangwa n'umugore baragiye bashobora kuyigira kuko iri n'umugore wanje wo muri kahise kandi muri kadoza ubu bashobora kumbwira nakana karinda nyaki wanje ntabwo bari mu rwawe aha ndamufise wese kumubona ndamufise wese cyane yihangana sinari gushobora kubyara nari bisa amasezerano n'umugabo wanje kubyarira kutakubyarira nabigize nari nase yuko umwana wanje iyo cyose tutuba turi azobaho ubuzima atishimye rero mwabizo Burundi mukwiranye mukundana azokubyarira abana basezeranye batashoboye ukaza mu buzima bwanje ukabesha umutima wanje ntangira ngo umuntu mukamukorana nawe ko ngufitiye ufite ibyo wanyegeje inyuma nawe iyo utabaho sindabizi ariko kubera iki iyo ubizi ukuri ukareka kunyononera ubuzima niba kwikura kuri ubuzima bwawe ukaza mu buzima bwanje kubera kujyana gusa kuzane ariko ukahisemo kumbiza ukuri ngo nawe icyo ikikuzanye hasi ariko kubera ko wahisemo kubesha kugira ngo uba wose umutima wanjye ukomeye niyo nakosera n'umugore wanjye ugafata n'umugore wanjye kuko umutima wanjye wamuteye ndagushimira jado wambereye umugabo mwiza ibihugu biyazi ko ndabona ndagisohoka n'agahinda kandi yayamuze kuko sinzi ko ufite umutima nk'uyu n'umukobwa nk'uyu kandi nabibona nuko sinzi ko umeze ubuzima yabuze ibikomere kandi yenda ubuzima kandi twaba mu buzima muze gupima umuntu muze kugerageza umuntu niko muragora nageze ngenge gamunye kumbe cyane nakabara Mani
Mugabo niyerekeje muri umwanya Abisirayeli wabakiriza mu kiyaga gitukura mbega nanjye muri bino bibazo ntubakirize ndabizi nibaza gushobora byose ndazi ko tubiryohera nta mugomba gusanga mushakira ibyiza aho bitari umunsi umanuka mu gutabara hari umwitegurira inda Joseline nakuzigamije kandi nawe yanyumviye uzi kurengana hajya ahantu ukunda guca wowe muri wari umusigati wamusanga ujora Imana yamvugana nawe
kandi cyihutirwa wamfasha sondera byiza umuhamagara sawa ingine nakurabire gusa mani we ashe ndazuri kuba unaweza kuvugana na tu ingine nakurabire nazo sawa man abdongora abdongora sikata tumungu sana kabura katika makize kabisa singai waje ama kurumwa nizindi zari gasoline kwa kila kisimika tukaba kufuja kwa dazi huna yiti sakaza kuzangamo ko kusabira si ko hari mpamvu nyine utanga hari wawe n'umunsi yego cyari bikenewe impamvu rero nk'uko ndizera ko wanyemereye kandi yawe ndizera neza ko tuza kuyaga kandi tuzaguhuza amaneza akoze mu makubaza reka hajya waba witwaye ihankunda Joseline Tunda rishobora kwibaza ati mbega izina ryawe kigabo ari kure hari impamvu nje ndakubaza Joseline kuko sinokubesha kandi sinakugisha narasenze nubwo wambwiye ngo siko witwa ndumva umutima wanjye umenyeza ko ariko witwa ko ndazi neza ko nkuzi kuko icya mbere imana ntiyoresha imana ntabwo iteresha nta na rimwe imana iteresha cyo sinokubesha kandi sinokugisha cyo narasenze kuko narahindukiye buri kimwe narakunze ariko ndabona ko jewe kwihitiramo bingoye cyane mfata umwanzuro wo gusenga imana narasenze imana iranyishura irambwira izina iranyereka visage yawe irampana adresi ibyo nabanza kumenya birabaho kuzinigenda mbere imana yakubwira izina kakuha adresi kakuha na visage yawe imana yawe reka nanjye nasenga ibyo sinoguhisha kuko ndumva ko ari naryo zina ryanjye rizanye riri muri jewe sibyo sinoguhisha kandi ushobora kubesha aho hariyo abakobwa yaho hariyo abakobwa bageze ni benshi bari nakunda ni benshi ngo kuba ari benshi mbega kuki muri abo benshi bahisemo kuzima niyo mpamvu kuko nawe ushobora kuba wihetse nicyo gituma genda usubire wongere usenge sibyo ndaguhaye genda usubire wongere usenge ubaze imana neza yuko ari jewe ushobora kuba wihetse ariko waba wagiye mutayibona cyo ntabwo biheze kuko narasenze kenshi ndasubizamo imana kenshi irambwira ibimenyetso byinshi ndizera neza ndamubaza umwana yakubwiye ngo utembere ngaho wikoze ndumva uri kurambaza ngo mbega gushaka sibyo nakubwiye ikintu cya mbere nakubwiye ko nahindukiwe kenshi byo sinagusesha uri kurambwira ngo izina ryawe si iryo ariko kugira ngo ndinde nzavuga iryo zina ni uko nzi neza ko ari ryo mbe ndakubaza
ukaba wari witwa gasupari